Ohin dia 5 de novembro 2024. Delegasaun husi Ministériu Edukasaun liuhusi INFORDEPE ohin halo ona abertura ba formasaun profesores iha RAEOA. Hamutuk 133 pessoas husi primeiru siklu to'o iha terseiru siklu. Hein katak ohin númeru ne'ebé previstu ba formandus RAEOA hamutuk 133, husi primeiru siklu to'o terseiru siklu. I formasaun ne'e la'ós hotu maka ida-ne'e. Ami reafirma kedas ba señora sekretária, ba diretór edukasaun, ba koordenadór formasaun katak ba prósimu anu formasaun nia volume sei boot, tanba iha reforma ba kurríkulu terseiru siklu. Entaun, ba terseiru siklu, sei iha formasaun 12 dixiplinas dala ida ba sétimu anu. Entaun formasaun sei maka'as, ne'e duni oinsá mak Zona Espesiál RAEOA ho INFORDEPE bele koopera malu di'ak liután, atu nune'e formasaun ba futuru bele la'o di'ak. Oportunidade ne'e mós. Sekretariadu Edukasaun i Asuntu Sosiál Oekusi RAEOA, Señora Inácia Tamele hateten katak prezensa nonu governu agora ninia moto maka atu halo mudansa no hadi'a buat ne'ebé la loos, no kontinua buat ne'ebé di'ak ba profesór sira. Entaun Ministériu Edukasaun liuhusi INFORDEPE atu realiza formasaun ida-ne'e ba profesór sira. Prezensa nonu governu ninia moto dehan atu halo mudansa no hadi'a buat ne'ebé la loos no kontinua buat ne'ebé mak di'ak ba ita-nia profesór sira. Entaun ami inisia para bele bá hasoru INFORDEPE para atu realiza formasaun ida-ne'e. Ho objetivu ida katak nu'udar profesór, nia tenke iha informasaun foun beibeik. Tanba profesór kuandu matenek, estudante mós matenek. Kapasidade ne'ebé maka profesór sira iha presiza haburas. Hanesan ai-hun karik tenke rega loroloron, no mós dala ruma tenke tau pupuk. Sekretáriu Edukasaun i Asuntu Sosiál, Señora Inácia Tamele hatutan katak husu ba profesór sira ne'ebé ohin tuir ona formasaun ida-ne'e atu utiliza halo didi'ak formasaun ida-ne'e. Tanba ha'u fiar katak formadu sira-ne'e mesak kapasidade de'it no esperiénsia ne'ebé di'ak. Oportunidade ida-ne'e ha'u husu ba belun profesór sira atu utiliza didi'ak, tanba ha'u fiar katak formadór sira-ne'e sira iha esperiénsia barak. Kuaze munisípiu hirak iha Timor ne'e, sira bá vizita hotu, halo observasaun, kria módulu, kria materiál didátiku, ne'e sira iha kapasidade. Ha'u ko'alia ida-ne'e la'ós dehan profesór sira la iha kapasidade, lae. Ita-boot sira hili sai profesór, ida-ne'e vokasionál ida, vokasaun ida. Tanba ema hotu-hotu labele sai profesór. Sai profesór la fasil. Profesór ne'e difisil. Dala barak ema dehan, "Ai, profesór ne'e nia bele dehan la iha folin." Mas atu kontribui ba dezenvolvimentu, nia hun no abut mak edukasaun. Edukasaun ne'e mak sé? Inan-aman, profesór, no ema sira seluk. Tanba dala ruma, ha'u bá halo observasaun kortezia, ha'u la hatete. Belun sira bá, dala ruma ha'u haree profesór sira komu la iha preparasaun, entaun utiliza estudante ne'ebé mak hakerek di'ak. Foti livru tomak ida, nia hakerek, kolega profesór ne'e tuur, hanesan ami-nia lian karik inan sai. Hanesan nia be sá, liman halimar telefone. Ida-ne'e la loos. Ha'u ko'alia ida-ne'e tanba la'ós atu hatún ita-boot sira, mas ha'u haree ho matan. Kuandu ha'u bá maka ha'u fó karta, ohin loron ne'e buat hotu-hotu rápidu. Ha'u atu mensajen ba profesór sira, depois de formasaun, ha'u sei vizita, Ha'u la vizita mós ha'u-nia liman-ain iha ne'ebá. Sira dala barak mai relata katak bele profesór sira hatete dehan materiál, livru la iha. Mas bá cek fila fali kaixa nakonu. Bá cek fila fali rai uut sêntimu 5. Depois livru foun hela. Kuandu livru foun signifika katak ita la kaer. Kuandu livru nia naklees ou fo'er ne'e signifika katak ita kaer. Ne'ebé ha'u espera depois de formasaun ida-ne'e, tanba ha'u hatene, formasaun ida-ne'e foku ba literasia, matemátika, kompeténsia para vida e para trabalho. Ne'ebé, depois de formasaun, ha'u hakarak ita-boot sira utiliza livru saida mak iha eskola. Iha formasaun sira-ne'e hotu nia objetivu katak atu ita hotu esforsu kontribui ba kualidade edukasaun iha Timor laran tomak, liuliu iha Oekusi RAEOA. Di'ak, iha ne'e, hodi Ministériu Edukasaun, liuhusi INFORDEPE, hanesan ita-boot sira hatene katak, ida-ne'e mak instituisaun ida ne'ebé mak fornese formasaun kontínua ba manorin sira hotu iha Timor laran tomak. Liga ho formasaun sira ida-ne'e hotu, mak nia objetivu dehan katak ita hotu hakarak esforsu atu kontribui ba qualidade da educação. Entaun, kualidade ne'e mak ita la haree de'it ba katak labarik hotu pasa iha ezame nasionál. Maibé kualidade ida-ne'e mós bele sukat liuhusi buat seluk mós. Entaun, iha ne'e mak dehan katak Ministériu da Edukasaun maske estabelese objetivu barbarak, maibé mesak sei labele atu halo susesu ba kualidade. Entaun, xave importante ne'ebé mak ita-boot sira, manorin sira, ita-boot sira mak xave ba susesu ida-ne'e, xave ba rezultadu husi kualidade. Tan ne'e, liuhusi ami-nia gabinete hakarak enkoraja ita-boot sira katak nafatin aprende, depois kolabora malu, katak buat ne'ebé mak ita aprende iha ne'e, la'ós rai de'it ba ita-nia an, dehan revisadu karik, fila ajuda fahe hela ba ita-nia estudante sira. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.